Pier Thelong Monit ke chan pigajok thengpi thengprang moniratum ke panaho ka joini jesemet nonilitum appear Thelong inghu narwi botor bokan kachitonte nang dotanglu Lason si Pier Thelong monira phai nang ke bat bom asol thotsi gari motor sitami arniwang si aphai nang ke bat bangso jok rongso pia towar pi hai hualong chethanon e pin traffic jam akisum nang dotanglu lapen gari motor ami hian parta ki ongtung company factory ami hi pena jok clear sing appear the phat mi hi ki ik pollution panghun monsi pater do lason thot si monira tum plastic polythene kirim ki hijik jamajok monira kai long kap hiri mimi ang nangle roklo athe plastic e ki thu kangjir un a hormukali lasila athak ke jong ponason ke do an pier the monira tum koson si kachre ke khang na pen pier the phan kirai komnang jima pu mathasi Assam Science and Technology Education Council mate ASTEC kapin khadating pen jakvia song NGO pen kedam tang there ni phai inkora hiniar ni pen prek jam school along plastic polythene pen kachire kapa hello save water save energy puwa puthak chirok to amai padupon bomlo son thotsi ni phoke chok there poni phai inkora trogani Karbi People's Whole taralang solong poster painting lapen arjan ki hi charlie au somar tuma phan kachipatia jai mek dengpon Bangso long Sunrise School Rongnihang English School Mithi Phang ME School along Lo Charlie also maratum chepate dun rinti Jakvea Song NGO along District Nodal Agency Karbi Anglong Assam Coordinator Ronaldson Bay lapen alang liri sang hotum pen patir piponsi kedam tang thereponi phaing kora trogar ni poster painting lapen kachisik ave pin pen arjan ki hi kachepate jai mek misen pen ingsam jin pen pachun pon poster making competition come exhibition lapen ke on a sports drawing competition ni tum bi ponlo la so long nacher abdun kaprek a school pen na participate dun atuma pan sita me akero pilo lang tung ke bang pase france akero pilo mission life catching pen pinyan sita me ni to long na support dun bom ni to media hin pen sita me na ni tum hanako ni klong pen akero betlong ni tum na cover dun pot atela so program ke ni tum inut bahini by C organizations claim chat Nanji lapukali ladake has a community itum yongsi edim lapen emethang arbang pum yongsi itum chepeklar ji plote emethang pen cheng ponang po lapen se hem thikup long ben se cheng ponang po lasanak thasi ilitum arong so pilong pang thir je phan ke than ki mum poning ke litum media hoya tu pen sta merang chirap dunang po News report Karbi Anglong Live